Hello family members, aro welcome back kura ase. Kunuba manu khan olop target te maribi na koi kena request kura pra, moi aji toh etu BX 100 etu pra olop target te maribo. Etu BX 100 te guli tu kuntu wala bishi guli tu bhal ase, etu apni khan ke bhal pra dikhai dibo. Yate moi tinta charta guli rakhi kena ase. Etu pra moi eta target te maribole ase, etu target kuntu wala guli bishi bhal ase, etu sabo eta. Guli tu bishi kisim ase, kunba guli khan tu mara tu thik lage, kunba khan tu olop left te jai, kunba tu right te jai, etu guli khan tu eneka ase. Etu BX 100 te kuntu wala bishi bhal ase, etu thik moi etu target te mari ase de. Etu ase guli, moi etu sob guli maribo de. Etu ase. Etu ase de. Etu ase. Etu ase de. Etia apni khan moi mara toh first te kuntu wala guli maribole ase toh moi magazine te nohoi kena etu single single de, single dhali kena moi maribo de. Tinta tinta maribo guli. Toh apni khan ophane sai thakibo de etu. Moi etu target ekta kiba banai kena ase. Etu kuntu wala guli mara time te thik lage, etu thik sabi de apni khan de. Toh eta suru kuribo de. First te moi maribo. Etu maribo de, etu. De. Tinta tinta maribo de. Etu toh hoise tin bar de, tin bar marise de. Eta next guli maribo. Eta etu maribo de. Guli toh sabi, dangor dangor ase de guli khan toh de. Etu bi khotom de mari kena de. 10.35. Eta sunlight bi bishi dikhai ase de. Etu 10.35, etu bi sabi de apni khan, kinaka target te kinaka berai ase apni khan thik sabi de. Etu last ase. Last te. Etu last maribo de. Etu BX 100 te kuntu wala guli mara time te apni khan thik olop jaga te jai ase etu guli toh BX 100 te etu wala olop bhal ase. Toh BX 100 te kuntu guli bishi bhal ase, etu guli toh apni khan thik sai kena etu maribi. Aru target te thik lagai lebi, olop opor niche eneka jai, aru kunba toh ekta jaga te jai, eneka ase. Chalo, aru Next te aro kuntu olop bishi bhal ase dekhai thakibo. To apni khan request kura para aji etu target te eneka marai ase. To next te aro log kuribo dei.